Kakrajan naka chekingkir along raikom saikhi atum pen ihum atruck along pen Arunachal lapen kevan ongdung ahor kenep dunlong. JJM scheme pen havar arat atum aphan lang kipi ahok hepen ajok Linchi ke havar arat atum pen ning kangsamse chepaklangpon. Phurulangso pen Jirjir Aklam Polytechnic kachelengthor atovar khenu parpik ajok rat atum kesung nang. Nijang Karbi Anglong Chambers of Commerce abitung atum pen Lihorjana Langsun along an kahumri dam. Ongdung arat pen bihu kekan pen Guinness World Record along ameng kachethapdunji aphan Diphu along sitame kachisi kachedangpon. Karbi Longri Abirta kelang rapet solangdo arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Tharijit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Arunachal pen aron re ahor kevan kachonghu ihum LPT truck registration number NL01AC 4665 ongdung ahor a-carton nangthaplo. Lapen labangso carton ahor kepatuponji aphan pusi harsun ke-er lapen phurui athe abosta sitame athak nangthapthiplo. Bonta Theri niphai thomkep arni Borpathar Police Station keparlopon angkang Kakrajan naka checking along raikom saikhi atum pen labangso truck aphan khangdunsi kidi kekuruk asai tengdunponsi ongdung aron re ahor nepponlonglo. Labangso truck along pen kadokave 749 ahor carton an longpon. Lapen labangso ahor labang ke Kingfishers, Officer's Choice Blue, McDowell Number One, Luxury, lapen labangso ahor hichi khulal along abang ke lakh 17 an ador doji pusi pachiniponthu. Lapen labangso truck ketevar abangphu Asif Roy Bihar asor pusi pangthekpon. Aphi thu Excise Department pen Pobon Deroy, Prakash Sharma, Alberto Rongpi, Longbi Hanse atum methang asai cheklemponsi labangso asai cheparidengpon. Sangti Diphu pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Dimapur অভিমুখে আহি আছে। তাত কিছুমান অবৈধভাৱে অৰুণাচলী ভৰাই আনিছে বুলি গম পাই আমাৰ খাৰকাজান নাকা চেকিঙত নাকা চেকআপ কৰিলোঁ। প্ৰায় 7:30মান বজাত এখন ট্ৰাক NL01AC 4665, সেইখন আমি ৰাখোঁ, ৰাখি তাত চাৰ্চ থ্ৰ'লি আমি চাওঁ। তাত আলু আৰু পিঁয়াজ লোডৰ তলত, আলু পিঁয়াজৰ তলত আমি অৰুণাচলী সুৰা জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম। কিমান আছে, ছাৰ? অৰুণাচলী সুৰা প্ৰায় 749 কাৰ্টুন আছে। ছাৰ, মই জানিব খুজিছোঁ, গুৱাহাটীৰ কোনোবা পাৰ্কিং এটাৰ পৰা লোড কৰা বুলি, গাড়ী হয়, এখনৰ পৰা এতিয়া পাৰ কৰা বুলি। আমি এতিয়া বৰ্তমান তেখেতক সোধ পোছ কৰিছিলোঁ, সোধ পোছত তেওঁ কৈছে যে গুৱাহাটী লখৰাৰ এটা পাৰ্কিঙৰ স্থানৰ পৰা তেখেতে এই সুৰাখিনি লোড কৰিছিলে। আচ্ছা, কাৰোবাক আটক কৰিবলৈ কৈছে? এজন আটক কৰিছোঁ, তেখেতৰ নাম হৈছে আছাফি ৰায়। আৰু সুৰাখিনি, ছাৰ, মূল্য কিমান হ'ব পাৰে? জানিব মতে সুৰাখিনিৰ মূল্য প্ৰায় 17 লাখমান টকাই হ'ব। ছাৰ, ক'লৈ গৈ আছিল? এইখন, এই ট্ৰাকখন সুৰাখিনি নিছিলে আপোনাৰ এই গুৱাহাটীৰ পৰা ইম্ফললৈ নিছিলে। ছাৰ, অৰুণাচলৰ পৰা গুৱাহাটী, তাৰপিছত গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছিল নেকি? এইটো এতিয়া আমি সোধ পোছ কৰি আছোঁ, সোধ পোছৰ অন্তত গম পোৱা যাব যে তেওঁলোকে ক'ৰ পৰা সুৰাখিনি আচলতে আনিছিলে, আনি পেলাই গুৱাহাটীত ষ্টক কৰিছিলে, গুৱাহাটীৰ পৰা আনিছে, এইটো আমি সোধ পোছৰ অন্তত আপোনাক ক'ব পাৰিম। Inglong arlok lapen rong rup arat kedo atum aphan sitame mesen pen kejun alang avar asai kipiponji aphan pura non kacheribom BJP government atum pen JJM scheme dengponsi kedukdet arat atum aphan sitame lang sitame piponbomlo. Bonta penang an arat atum ke labangso JJM scheme pen kipipon alang ahok kavedet ajok ning kangsamse sitame chepaklangpon rinti. Lapusonsi Nijang Karbi Anglong Hamren constituency keparlopon Linchika along sitame don phokep arat atum aphan labangso alang avar asai kipipon keme-o-edet ajok rat atum pen ning kangsamse chepaklangpon rinti. Longri. Anpar ke longle lo son ajar lo. Ebicheng biri ahut te dini tum bang asor lang mancho akhap ko longle. Ke mo ajuk angting sirin te tum chidam nai lang he. Lapusonsi non bang asuli bomlo da bang. Aphrang pen lang kipibom koson la adap pen arning sam lason pi lason ma mate? Longle nelitum me. Adap si long chocho. Adap si long cho. Adap longpo ta ni nini thom si long choji. Hoptang angbong pen 2 din 3 din apai tum lang longle. Son ajar lasi hedi. Nangpiji pulo tangte adap lang pichot sa cho. To alangtum machine hala current voltage ave jan enten hedi. Ta adap long ta longver te pusi nelitum ma chiningri tung. Apor ateng pen. Apor ateng pen longver te pusi chiningri tung nelitum bang ke. Lalo. Ghonta ko-an lo la lang kipi? Adha ghonta ta plengple ahut pen ke. Ahut pen ke adha ghonta lang, an do. Lang dor ma dorde laso lang? Itum dorde so la. Dorde lang he lang si itum chidam nai. An kacharleng te itum lang hisi chesok kami chedam ni. Son ajat lo nelitum mai. Pulote son athaksi non la neli hem ason athaksi heno bompo. Nangli non lang longledetlo bo? Non neli ma lang longledetlo. Longledetlo, nelitum thedetlo. No din. Kelongle arjinghoi lo ke di. Irui bag dokai lo la, lo, nangli lo, ning kangsamse abang ke la pipe kepi abang chokche pu ya lo bo? Laso apotlo. Mata lo lapen lang pi mata chokche lo la. Nangli pu. Bonsitame labangso lang kepivek abangphu atum pen kepachini pon abang ke arnivang sitame lang ke pipon bomlo. Bonsitame ephong vet ke adontin aphan sitame kepi pachethang un-edetsi arni pachelar pon nangkoklo pusi pherangke athengno ningje pon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Chetang pemelo. Adap don 30 arni sam don ingkoi. Mane bhag daklo, ephong vet pulote neli pi un-edetlo. Mane atengki ta bihek. Tengki ta 10,000 vet. 10,000, 10,000. Mat lasi adap sar abang, SO sar nangpulo, mat adap pupu bhag dang-o, adap ihi pinlo pulote arni sam ihin pinlo pu ma neli adap don 30 arni sam abang don ingkoi. Lasonsi neli pi-ik bomlo. Te rong pen lang kedorde pine hu complain nave ma? Complain mate non mate avelang sir. Dorklup lang. Any complaint from the village side at Lenchika regarding this JJM? No, I think till now there is no complaint. So everything has been done successfully and sufficiently, no? Yes, yes. Well done successfully. KAAC along non kachari bom Karbi Anglong ke chingthur dun olo. Lapen Peace and Development pusitame mei meeting sitame pado pon bomlo. Bonta Lumbajong MAC constituency keparlo pon Diphu Ward number 5 Lurulangso pen Polytechnic kacheleng thor atovar, labangso atovar keheno parpik ajok rat atum kedam kevang pen ansun pon nanglo. Labangso atovar labang ke kedamtang 2010 lapen 2011 aningkan pensi black topping semar pon chot pen non labangso atovar puthot ave kirui thuji mate keselam pon thuji aphan ke thangnat abirta avelang. Labangso havar arat atum lapunat claim somar atum lo kacharli kedam kevang lapen rat atum hithi kulat kedam kevang sitame pin-an kesung chetong pon nanglo. Non barla apor ahut masabak arve kejanglo putangte labangso atovar abang ke langdong, langbung, langpher asonsi cheman laplo. Lasi prapjin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok EM, MAC atum pen sitame labangso atovar nangselam pivek tha pusi labangso havar arat atum pen choningri pon. Nijang Karbi Anglong Chamber of Commerce abitung atum pen Theren pai 30 arni Rongkhang constituency keparlo pon Lihorjan alangsun along an kahumri dam. Labangso Lihorjan alangsun kedo labang ke Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo pon Hongkram pen Rong Ali arong angbong si dolo. Labangso Lihorjan alangsun ke Nijang Karbi Anglong along sitame along kethangklong alangsun lo. Lasi labangso alangsun along heloving heloving pen kevang arat atum ta do. Lapen labangso Lihorjan alangsun along arnivang sitame monit atum chepek un-e pin asonsi thekpon longsi Nijang Karbi Anglong Chamber of Commerce abitung atum pen sitame kahumri asai dengpon. Lapu anat pherangke athengno pen Nijang Karbi Anglong Chamber of Commerce a Chairman Michael Kramsa ahin pen kepachini pon ateng ke Lihorjan alangsun along ke penang an chethangklonglo. Lapen heloving heloving pen atum sitame kevang lapen nangkejui atum penang an chemitme pin asonsi thekpon longlo. Lasi Lihorjan along alangsun along sitame rat atum kedam kevang lapen kelangdun atum aphan sitame barpi barsu kachiti hem kavedet ajok penang an kesung thekpon longlo. Lasi prapjin pen Nijang Karbi Anglong Chambers of Commerce atum pen sitame labangso barpi barsu kachiti hem si kekim kerang ponji aphan sitame pherangke athengno ningje pon. Lapen labangso Lihorjan alangsun along rat atum nangkelang atum sitame kepater pon pedetji aphan sitame alangli ahin pen choningri pon. Lapen rat atum pen sitame lapu anat bong sisa ahui paphuk phedet ra kevar jam chedetji aphan alangli ahin pen puthot rat aphan choningri ponthu. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Longlo kedamtang aningkan tame, labangso ilitum non pini nangkahumri abang lalo ladak ahin ahin pen kevang pusitame mane solo sopinso lapen jitu local unlocal ma kevang dak aningkanvang sitame lason do, lasi apor ahut kali sitame dak baro ma tame lason suni lason son do do. Lasi dak penang an ilitum kecho kejun lapen dak lang chiklo lason aning kangsam pen ketheklong lason do, lasi ilitum abang theklonglo ladak mane kecho kejun adim alongsi kejui kelang adim alongsi dolo pulote laso adim abangke jitu toilet laso mukha abang nelitum thek-amlonglo labangso avelang. Lasi nelitum dak pini nanghumrilo je rong asar atum dolo, lapen ladak committee atum dolo, labangso awareness kedengji aphan abang nelitum pini latum pen committee pen chingvaisi ilitum Chamber of Commerce team pen vangsi pini ilitum adim aklong tame nangthandunlo, dak helo kim nangji, dak helo temar nangji pu ilitum aphan pini nangpachinidunlo. Lasi ilitum non la 5 tarik ma 6 tarik pen lo tangte ilitum kam abang chengphitpo. Lasi laso adim abangke ilitum kopi pusi kenangsot. Athe monit atum alongsi kecho kejun alongsi dokoklo, ma laso adim alongsi kedamlo pulote isi mane toilet mate la jitu khaino pen itu laso kasaphai jasot. Lasi ilitum thek-amlongsi pini abangke chingki than pamelo, lapen ladak media sar atum aphan tame ilitum pini ilitum Chamber of Commerce abangke pachini abang lalo. Non kevangji tin abangpi tin pusitame non nelitum dak nanghumrilo jitu kaprek kaprek ahormu pusitame la sisa ahormu ma plastic ahormu pusitame kevap thulo ason theklong. Lasi nelitum abang lalo dak committee atum aphan tame labangso asap to mane awareness amukha mate la kevang kedam atum aphan ta kapachini abang lalo. Vartap te dia ahormu abang mane elongdim bivet pen mate elongdim dustbin do pon dak bivet pen lason keklem ma lason jitu kirim ke chinidunlo kadokave abangphu bangphi ke atum aphan tame. Rong asar along, rong asar lo, along bura lo. Neli men ke Mensing Phangcho. Nanglitum kedengpon, koson Commerce. Laso aphuthak nanglitum nelitum along lo. Lasi la-an sose laso ali hongjar alangsun along kapangthir kapaklarji aphan ke nelitum sita bor-ipiklo, nanglitum ako lason thakthak thirjume arnam man. Angke pithek apotsi chorolo. Non la-an kevang kedam ba bang chips apacket ba kor nangkijun atum ba chips apacket pusitame isi adim bikangvet pen kapangthirvetji aphansi dak li hongjar along kevang thak abangke neli nening ingsampiklo. MP, MLA pusitame nangkehumri pen. Kardom. Men ke sana lama. Ladak li hongjar picnic spot me et chok et ni kapangthir pen pini ale kekimji pu aphuthak alanglitum ahin pen kerap nangkepiji pu jakong kachepipon aphuthak te neli dak li hongjar committee pen nangke alangli Kramsa. Alangliphan sitame suri suri ning kangsi alangliphan ansose keklem kedam kemesenji aphan neli ahin pen choningri. আমাৰ master ট্ৰেইনাৰসকলতো আছেই। Assamese akhei atum angbong pen kethenei ning arong aje ke Bihu henlo. Lapen Jangmi achiklo ketalon pon Bohag Bihu henlo, Bihu kethenei lo. Non kevangji Jangmi niphai 14 arni Horu Hojai Stadium along sitame thedung Bihu ketalon ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Labangso Bihu ketalon pon along sitame suri 11 pen abat Bihu kekan pon pensi Guinness World Record along sitame kepaman ponji aphansi non chesik chedang pon bomlo. Lapen labangso ketalon pon along sitame India President pen chenglok India Prime Minister lapen kaprek prek man pen chendak chetongdunji aphan sitame alam klanglo. Labangso Bihu kekandunji abangphu bangphi atum pen non kachesik chedang pon bom along Theripo niphai 30 arni Assam Minister Jogen Mohan humridam ason thakthaksi Diphu Club along sitame nanghumri asai dengpon. মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত আমি এইবাৰ প্ৰায় 11,000 ওপৰৰ নাচনী বিহুৱাই ঢুলীয়াই এইবাৰ একেলগে নাচিব, একেটা গীততে, একেটা তালতে, একেটা নামতেই। পূৰ্বতে এনেকুৱা নাছিল গিনিছ বুকত ৰেকৰ্ড কৰা, গতিকে আমি সেই ৰেকৰ্ড ভংগ কৰিবৰ কাৰণে আমি গৈ আছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে তাৰ আখৰা চলি আছে, এতিয়া জিলাই জিলাই আখৰা চলি আছে। প্ৰতিখন জিলাত আখৰাস্থলীত আমাৰ মাননীয় মন্ত্ৰীসকল যাবলৈ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে নিৰ্দেশ দিছে, কাৰণ তেওঁলোক উৎসাহ পাব বা জিলা প্ৰশাসন, DC বা ইয়াৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন ইয়াতে জড়িত হৈ আছে, তেওঁলোকক অলপ সকাহ দিবৰ কাৰণে বা কিবা থাকিলে সমস্যা আমি নি মুখ্যমন্ত্ৰীৰ ওচৰত জনাব লাগে। ঠিক তেনেদৰে মই আজি আহিলোঁ। প্ৰথমে ইয়াতে তিনি ঠাইত হৈ আছে কাৰ্বি আংলং জিলাত। মই এতিয়া সদ্যহতে বকলীয়াত অলপ তাতে সময় কটাই আৰু ইয়াতে এতিয়া আহিলোঁ ডিফুত। আহি এতিয়া আমি দেখিছোঁ খুব সুন্দৰকৈ ইয়াতে 15 গৰাকী নাচনী, আঠজন ঢুলীয়াৰ যিটো পৰিৱেশন, একেবাৰে নিভাঁজ নিতাল ৰূপত বিহু ইয়াত প্ৰদৰ্শন হ'ব। মই জানো তেওঁলোক এনেও অসমীয়াৰ গাভৰু, বিহুৱতী প্ৰতিজনী ডেকা বিহুৱাই। গতিকে তেওঁলোকে এতিয়া খুব তেওঁলোক আনন্দিত হৈছে, কাৰণ তেওঁলোকে এনেকুৱা এটা ঐতিহাসিক মুহূৰ্তৰ সাক্ষী হ'ব। আৰু আমিও নিজে আহি ইয়াতে খুব ভাল পাইছোঁ যে আমি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ বিহুৱাসকলক উৎসাহ দিছোঁ আৰু তেওঁলোকে অহা 14 তাৰিখে তাৰ আগতে গৈ ৰাজ্যিক ভিত্তিত মিলিত হৈ এটা শেষ আখৰা হ'ব। আৰু তাৰ পিছত আমি 14 তাৰিখে মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী, দেশৰ শক্তিশালী নেতা নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ উপস্থিতিত এইখন বিহু এখন সুন্দৰ এইবাৰ ভাৰতৰ সৰুসজাই ষ্টেডিয়ামত অনুষ্ঠিত হ'ব। গতিকে মই ভাবোঁ বিহু মৰ্যাদা অসমীয়া জাতিক উত্তৰণ ঘটাবৰ কাৰণে বিহুৱে যেনেধৰণে অসমীয়া জাতিকো পৰিচয় দাঙি ধৰে, অসমত বসবাস কৰা প্ৰতিটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ উমৈহতীয়া উৎসৱটো হৈছে বিহু। আৰু সেই বিহুকে আমি বিশ্ব দৰবাৰত প্ৰতিষ্ঠা কৰিম। আৰু এই বিহু প্ৰতিষ্ঠা কৰিবলৈ যাওঁতে আমাৰ অসমীয়া মানুহৰ মনত এতিয়া নতুন প্ৰাণৰ সঞ্চাৰ হৈছে, প্ৰত্যেকে উৎফুল্লিত হৈছে। আৰু এইবাৰ নতুন বিহুৰ আমি এতিয়া ঐতিহাসিক আমাৰ দিন হ'ব অসমৰ কাৰণে। গতিকে এইবিলাক আমাৰ কাৰণে, অসমীয়া জাতিৰ কাৰণে, অসমীয়া প্ৰাণ প্ৰেৰণাৰ উৎসৱ এই বিহুটোক আমি, বাপতিসাহোন বিহুটোক আমি বেলেগ ধৰণে আমি বিশ্ব দৰবাৰলৈ লৈ গৈছোঁ। আমি আপোনালোকৰ সাংবাদিক মাধ্যমক ধন্যবাদ জনাইছোঁ, আপোনালোকে সহযোগ কৰিছে। সকলো জিলা প্ৰশাসন বিষয়া সকলো ইয়াতে ব্যস্ত এতিয়া। বিহু অসমত এছেম্বলি চলি আছে, আমি মাজতে আহিছোঁ। কাৰণ ইয়াতো এইটো আমাৰ দায়িত্ব আছে, জাতীয় দায়িত্ব। চৰকাৰখনো চলাব লাগে। আমি সকলো কামত এতিয়া চৰকাৰৰ প্ৰতিজন মন্ত্ৰী নিজৰ কাৰ্যসূচী থকা দিনা থাকিব, বাকীখিনি এনেকুৱা ধৰণে আমি প্ৰেৰণা ল'বলৈ আহিছোঁ। গতিকে মোৰ খুব ভাল লাগিলে আজি ইয়াত কাৰ্বি আংলং বিহুখন একে নতুন বিহুৱতী, নতুন বিহুৱাক মই লগ পালোঁ, তেওঁলোকৰ লগত মত বিনিময় কৰিলোঁ আৰু সুন্দৰ এটা পৰিৱেশন কৰিছে বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পৰা কিমান গৰাকী নাচ? জিলাখনত টোটেল আমাৰ 73 আছে। 70, 70। 70জনে ট্ৰেইনিং কৰিছে, ৰিজাৰ্ভ আছে 5%। 5% ৰিজাৰ্ভ আমি ৰাখিছোঁ। গতিকে এইটো খুব ভাল। এতিয়া ইয়াতে আমি 76জন বিহুৱা, বিহুৱতী আমাৰ স্থায়ী আছে, প্ৰশিক্ষণপ্ৰাপ্ত। তেওঁলোকক য'তে ত'তে ৰাইজে যি বিহু মঞ্চত এইবাৰ দেখিবলৈ পাব। গতিকে মই এইবাৰ বিহু ৰাইজে যাতে উপভোগ কৰে, তাকে মই ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। সকলোৱে স্বাস্থ্য সুৰক্ষা হওক আৰু আগতীয়াকৈ আপোনালোকৰ মাধ্যমে Pini birta la-an pensi kangton pon-iklo, dome thangme kardom.